Assalamualaikum, sehat semua ya teman-teman. Hari ini saya masak soun sayuran. Ini bumbunya praktis banget teman-teman. Mungkin menurut saya ini masakan yang paling mudah ya. Bumbunya, bahan-bahannya itu hanya lada, bawang merah, bawang putih, kasih gula merah dikit ya biar sedap, dan tomat. Kemudian kasih penyedap rasa sedikit. Oke teman-teman, selamat mencoba. Wassalam.